Cuirtear droch agus sean roimh an anamachal. Ní féidir de chur ní mar tharlaíonn a gás na nádíochtaí eile ar fad. Tá na rialacha a bhhain le droch agus sean an éasca as brennamid orthú sin inis. Cuireann tú séamhú ar chunsan i ní droch. Droch chuine, droch himpeiste. Ní dhéanann tú athrú be ar chotaí. Droch aiste, droch lárnaí. Ní chuireann tú fleiscín tar éis droch, ach amháin nuair lean na litreacha CHA. Droch lú, droch rialacha. Cuireann tú séamhú ar chunsan i ní sean, seachas ar D, S agus T. Sean bhean, sean chara. Ní dhéanann tú athrú be ar chotaí. Sean aistóir, sean alíontóir. Ní chuireann tú fleiscín tar éis sean, ach amháin nuair lean an litir NA. Seannos. Brennamid inis ar na rialacha a bhain leis na ré míreanna an agus ró. Cuireann tú séamhú ar chunsan i ní an, seachas ar D, S agus T. Bín fleiscín a gcónaí an mha, an das, an te. Ní dhéanann tú athrú be ar chotaí. Bín fleiscín a gcónaí an óg, an éasca. Cuireann tú séamhú ar chunsan i ní ró. Ní bhín fleiscín an. Róa, róheas. Ní dhéanann tú athrú be ar chotaí. Bín fleiscín a gcónaí an. Dínamh cleachta beag inis ar na rialacha seo. Cuireann na focail seo le chéile. Sean móide tach. Seantach. Un móide óg. Un óg. Droch móide ihe. Droch ihe. Un móide fuair. An uair. Ró móide fada. Róada. Sean móide na. Seanna. Un móide dachar. An dachar. Droch móide cinenne. Droch chinne. Droch móide taithí. Droch haithí. Ró móide éasca. Ró éasca.